Dum dara barô lam donya nyoe hana payah jeulamé. Pat teuma ureueng inong nyang tem meukawen hana jeulamé, pat blah déh. Nyan meusaboh hana payah jeulamé. Meunyoe bit ilakée jeulamé nyan kan hawa jih, na hawa gob. Nyang peureulée kan jeulamé, Teungku. Na geupeugah lé Abu, meunyoe teukeudi Teungku geulakée meukawen ngon aneuk dara, meunyoe han item nyan kon Teungku musibah, sinong nyan raya-raya musibah. Kon tanyoe nyang malée, tapi jih nyan ureueng beurmasalah. Peugah bak ma, "Ilôn ma, lôn meukawen ngon gurée, jeulamé hana payah." Nyan ka jaga teungoh nyan, sabab ka trok bak jeulamé. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam neraka. Iblih itawarkan donya bak geutanyoe, baik inong ataupun agam. Maka lé Teungku nyang dara-dara, neubeuet beubeutôi Teungku meutuwah. Ha, bék lé geutanyoe tajak beuet asai seukeudar jak meukanan. Meunyoe memang tajak beuet nyan teugantung dari hijrah. Ho kajak, keuneuk jak mita lakoe Teungku saboh. Nyoe balek nyoe bloe budak beuleu. Nyan hana payah ék beuet kadang-kadang inan posko soe nyang trok ka peukhém tu. Hana muphom tugaih deh. Beuet bubit-bit. Target geutanyoe kon ék nong. Tanyoe taneuk woe dalam syeuruga. Kiban cara woe dalam syeuruga? Ikutilah jejak Rasul. Ikutilah jejak para nabi-nabi. Ikutilah jejak para alim ulama. Jejak para wali-wali. Nyang teuh buet ureueng nyan. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib ditegakkan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Meunyoe tanyoe taneuk teuladankan Rasulullah, apa yang mesti kita teladankan? Tugas pokok Nabi Muhammad menegakkan amar ma'ruf nahi, kiban cara tategakkan? Pahamilah ilmu agama. Adakah rugoe tanyoe meunyoe tajak beuet? Han. Allah menjamin ureueng jak beuet akan geupeumeunang lé Allah. Bahkan Nabi neukheun, "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Siapa yang pulang daripada peperangan, geutanyoe meunang bak tamuprang, ireumpok malem, geupeuizin lé gurée untuk woe u gampông, nyan kaya Teungku, ata kana. Lagée ureueng geupuwoe harta ghanimah, kareuna meunang bak geumuprang ngon kafé, ubé na harta kafé, cok keu ureueng nyang meunang, keu ureueng Islam. Geutanyoe tawoe dayah, tanyoe ureueng woe muprang. Ngon soe taprang? Taprang Iblih, taprang nafsu. Allah geuyue jamin bak Rasulullah, "Wal ghanimata," maka kamu akan mendapatkan jatah ghanimah daripada peperangan itu. Artinya harta rampasan nyang geupeuhaleue lé Allah. Adak rampas, haleue cit. Geutanyoe geujok jatah lé Allah trok u gampông. Nyan keuh jeuet bék hireuen teuh. Watée tangieng ureueng woe jak beuet, ka malem, péng tan geumita, cuman geuseumeubeuet, mato lagak gobnyan ngon camat. Camat mato gob nyirah lam plat. Itu biasa kalau igah. Preman ni. Geutanyoe mata geukeubah lé Allah, bék tapike keu péng nyan. Nyoe meunyoe kuat beuet aju-aju ék na péng. Makin treb taduek i dayah, makin jai péng. Peuhabéh ilée, dub na habéh, geubalah lé Allah. 10 ribée habéh péng, 100 geubalah. Meunurot habéh péng lam dayah, beuet beubeutôi. Beuet beubeutôi, meuulang beubeutôi, ikot peuraturan, tahajud, duha, dan ubena nyang geuyue lé gurée, peubuet mandum. Bék na nyang beurkhianat dalam peuperangan. Beuhék tanyoe bak tabeuet. Bék manja, bék cengeng, bék hana meupeue-peue ka lakée woe gampông. Sakét pruet lakée woe gampông, mumang hana ék beuet, meuhidong hana ék beuet. Sapeue-sapeue jih tanyoe asai ka cengeng that, nyan han lewat. Nyan bék ilée tapeugah lewat keu teuntra, keu bencong lewat. Hana bereh, beugagah-gagah tanyoe ureueng jak beuet. Bék teuteungeut-teungeut, teuteungeut-teungeut. Gét manok keunong tangeut, eumpeuen ikeue teuicoh sampéng. Gohlom geupeuanggôk lé gurée ka meuanggôk. Nyan han bereh meunan. Beuet beubeutôi, insya Allah ghanimah itu ada. Ka lheueh na nyata nyan nyak lôn na lôn rasa. Ilôn hana kumeulumpoe na mato, yah lôn ka meuninggai. Keuluwarga lôn kon keuluwarga kaya. Keuluwarga abati, keuluwarga mak lôn sit ureueng gasien. Beutôi-beutôi gasien. Abati watée neujak beuet jameun, lôn lôn rumpok ngieng. Cuman watée nyan lôn hana muphom. Lôn pike ija peue geupuwoe lé abati. I rumoh mak lôn na kilang. Kilang ceumeucop, kilang jameun. Abati neuwoe sibuleuen-sibuleuen sigoe. Neujak puwoe ija beukah, neucop lé mak lôn bak kilang. Kareuna jeuet neuceumeucop, na kilang saboh ata geubloe lé almarhum ayah lôn. Kareuna mak na geumeurunoe ceumeucop, geucop ija nyan geutampai. Ija abi, watée beukah abi bak geujak beuet, ija tok dua krek. Dua krek sapo geujok ija? Sikrek ija limbot, sikrek ija untuk ék beuet dan jak bak Jumat. Luweue dua boh, saboh luweue untuk jak-jak, kadang-kadang geuwoe gombok, saboh treuk luweue jak magun dan gotong royong. Bajée pih hana le, bajée cuman lhée boh, bajée tuha-tuha. Nyan nyang na pangkai geujok lé mak neuh abati, neujok keu abi beudôh jak beuet. Watée beukah ija, seulama mantong na pat geutampai, geucop ija beukah lé mak lôn, geucop. Watée ka lheueh geucop, geujok bak abati, neubeudôh abati neupeuriwang ija nyan keunoe u dayah. Neuék beuet deungon ija beukah. Nyan kon seujarah konyol, kon seujarah nyang geureka-reka, nyang neupeugah-peugah lé abati watée neupeugah-peugah seujarah peudeh jak beuet. Lôn teumasok saksi udeb. Lôn aneuk neuh, hai aneuk a neuh, aneuk, lôn meulihat, cuman bak watée nyan saya tak mengerti apa yang terjadi. Uroe nyoe, deungon barakah neubri lé Allah, apa yang tak ada? Lôn pribadi, secara adat bék ilée moto, meuhonda lôn that. Tapi Allah Taala ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Allah Taala? Allah memberi bukan yang kamu ingini, tetapi Allah memberi apa yang engkau butuhkan. Allah tak menjanji gajimu berapa, tapi Allah telah menjanjikan rezekimu di mana. Allah Taala hana geugaji tanyoe lam donya nyoe. Meunyoe rezeki ka lheueh neupeugah lé Allah, bék taragukan ata nyan adoe meutuwah. Maka beuet beurajin, meuulang beusunggoh, nyoe dubnoe ramé teuh. Meunyoe malém tanyoe mandum lagée nyoe, insya Allah Islam akan bangkit sebagaimana yang diceritakan di dalam sejarah-sejarah. Tetapi jak beuet ubit-bit, bék jeuet keu teuntra, teuntra teuteungeut-teungeut, irumpok toh ngiek lam kupiah lé musoh. Nyoe model-model nyan kiban tayue jaga poh, eh. Nyoe lagée-lagée nyoe meupingkong-pingkong deungon alamat di pasoe nyan geuranan labah teuh. Meunyoe roh nyan awak jaga poh ka keumah teuh. Nyang bang-bang meutindih-tindih deungon. Nyan ka keumah teuh, nyoe pang-pang lima keumah. Ha, teupat éh meunyoe nyoe model teuntra. Ha, lewat. Kiban, geutanyoe harus siap. Pakon ilée teuteungeut-teungeut teuh? Karena kamu tak ada semangat. Nyan jak beuet kan karena galak droe, putra ti karena galak abui. Meunyoe tanyoe galak droe teuh, nyan teungeut lagée ureuëng nonton sinetron, ikai jamok dan geudeh. Pakon galak geuh. Geutanyoe beugalak teuh ka tapeubuet nyoe. Ci beugalak ilée, barô tateuoh beuet. Meunyoe hana treb that jeuet teuh. Sabe tapeugah, beu sabe kan lôn mantong peugah, adak gurée-gurée geupeugah cit. Beuyakin. Lé gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet lagée lôn peugah bunoe, gurée meutuwah, meukawen nyan kon pura-pura, biet-biet. Meunyoe meutanom ngon ulée phon. Bék tangieng awak ka lheueh meukawen, mah hai jeuet peugah teulah hai hana mo. Pakon teulah bak geumeukawen? Na masalah. Sidroe teuh masalah, kulôn ka na tujoh teuh. Kon han jeuet meukawen, jeuet. Gata nyang santriwati, bék tajak goda-goda teungku. Meunyoe ka hai kajak beuet lé, ka meukawen ngon teungku. Bék kajak peugabuek-gabuek gob. Nyoe tapeugah kareuna tabiasa nyan. Meunyoe hana tamita péng, abi apat tamita jeulamé, Allah Taala geuteuoh geubi dara barô tan jeulamé. Dum dara barô lam donya nyoe hana payah jeulamé. Pat teuma ureuëng inong nyang tem meukawen hana jeulamé, pat blaih deh. Nyan meusaboh hana payah jeulamé. Meunyoe bit ilakée jeulamé nyan kon hawa jih, na hawa gob. Oh, keu nyan. Bak kah kupeugah ho. Nyang peureulée kon jeulamé teungku. Na geupeugah lé Abu, meunyoe teukeudi teungku geulakée meukawen ngon aneuk dara, meunyoe han item nyan kon teungku musibah, sinong nyan raya-raya musibah. Kon tanyoe nyang malée, tapi jih nyan ureuëng beurmasalah. Peugah bak mak, "Ilôn mak, lôn meukawen ngon gurée, jeulamé hana payah." Nyan ka jaga teungoh nyan, sabab ka trok bak jeulamé. Ha. Bék ka lakée jeulamé bak gurée, kayue boh dahlé mantong. Até cap até teurimong nikah, lôn meunikah deungon sidroe gata, deungon aneuk droe hai ayah, deungon jeulamé saboh dalam saboh tahlé tamat. Tahlé tamat ka pike kah dit kuluhu. 10.000 tujoh go meukilah lidah teuh mata keuheun. Ureuëng geubaca tahlé, 10.000 go geubaca kuluhu, geujamin syeuruga lé Allah. Ka lakée bak calon linto kah, tahlé tamat mantong. 10.000, nyan jeulamé kon inoe cok, glah bak nuraka. Ubé teutu. Droe tapi hana soe jamin sama teumandum. Ha, bék lakée-lakée jeulamé nyan, gata mujahidah, nyoe rot noe mujahidin. Ha? Hai antara mujahidin ngon mujahidah, nyang na beulangong kompor. Nyan ju tapuwoe tameujeuet-jeuet laju. Dan meunyoe na gurée nyang ka lheueh meukawen, uroe nyoe ka susah hana pat mita péng, nyan amanah lôn. Nyang leubeh awai jak bacut dayah nyoe gurée-gurée muda, droe nyang ban-ban meukawen, ka meuri susah lheueh na dara barô hana pat mita péng, meunyoe lagée nyoe keujadian bak droeneuh, cok peurumoh, cok tong, diwang u dayah, jak beuet lom, hana payah rayeuk that kitab, buka akidah Islamiyah, tamat ci woe lom. Peue teuh peususah droe teuh keu péng? Lheueh tamita, lheueh tajak beuet ka susah teuh ka hana péng. Nyang penting hana piôh-piôh beuet. Seulama gohlom aman até, maka beuet sabe-sabe. Meunan cit, lé gata nyang inong-inong, meunyoe ka neuk meukawen nyan, ka meukawen beungon teungku. Bék kajak meukawen sabe keudroe-droe keuh. Meuhan rugoe ka pasoe nan keunoe. Bék hanjan trok ureuëng nyang meuhi gagah bacut ureuëng i luwa dayah, ka kajak peutaba droe keuh, jeulamé bayeue ukeue pih jeuet cit. Nyang peunteng beunyan lakoe, ipeubloe keuh bak Tokopedia hana pat tuboh. Bék ka pike kah beureh that donya nyoe. Méuh makin mahal, akhlak manusia uroe nyoe makin anjlok. Méuh tok meuhai, akhlak that. Mita judo teungku nyan nyang ka beutôi. Tameujeuet-jeuet sabe keudroe-droe teuh. Watée tanyoe teungku, lakoe teungku, hana beuh i rumoh, cok ôn sabah meuratéb ju lom. Kan cukôp mangat udeb. Berarti lé geutanyoe tamudeb deungon kali. Nyan watée nyan tamai, geukheun lé ma teuh, geukheun lé ma teuh. Peue lé awak kah hana mazhab teupeu goe? Ma, teungoh kamoe pajoh kalimah. Na lam kitab pajoh kalimah. Arti jih hidup apa adanya. Seunang tanyoe tameukawen ngon teungku, takot meunyo ka meukawen kon ngon ureuëng beuet, kon ngon ureuëng seumeubeuet, gadôh moral geutanyoe nyang ka tareumpok lam dayah. Lôn leubeh awai woe. Dan mak droe keu geujak jok droe keu dayah, teumasok na geudeungoe haba lôn keudai gampông. Bak geujak beuet-beuet majlis taklim, bak kukheun-kheun teungiek-ngiek man saboh rumoh, gak mé kah saboh bék ngeut mandum. Hai kon lôn mantong peugah, adak ureuëng laén lagée nyan cit. Meunan cit lé geutanyoe gurée, tameukawen ngon ureuëng dayah. Bék tajak mita dara barô geutanyoe ureuëng kaya. Pakon? Itu tak level. Ah, watée hana level meumasalah. Man lheueh tameukawen, nyang bék gabuek-gabuek, bék eunteuk tanyoe meunoe. Padahai kon biet-biet. Peue sinong nyan bai pajoh-pajoh polimeng. Lewat geutanyoe, ata peugah sang nyoe geutanyoe, mawa geutanyoe. Hai walaupun nyoe keudeh. Kadang ék nyoe, tapi bék tajak seumike that nyan tanyan. Teungoh beuet seumeubeuet ju ilée. Ék na ukuran, meunyoe barô jih peuraturan inoe idéh Kuta Krueng, idéh Darul Munawarah, barô jeuet meukawen, meunyoe lakée idin bak abu beutamat seumeubeuet, mahli kon beuet. Watée lôn ban-ban trok keunoe, peuraturan barô jeuet lakée idin bak abu meukawen, kon beuet mahli, seumeubeuet beumahli. Seumeubeuet mahli, barô neupeuidin meukawen. Pakon? Karena meukawen nyan rayeuk that tugaih, rayeuk that peujuangan. Meunyoe hana matang, beurmasalah. Meunyoe hana matang pikeran. Maka peuraturan nyan seubeunarjih jalan. Geutanyoe tabeuet ju lagée biasa, bék meubeban-beban, bék susah-susah. Gara-gara yatim nyan kon peunghalang untuk beuet. Gara-gara gasien kon peunghalang untuk beuet. Sabab malem nyan geubri lé Allah keu ureuëng nyang ikhlas meununtut ilmu agama. Selama kita masih rajin menuntut, Allah akan memberikan, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Surga, neraka, ilmu, itu semuanya pemberian Allah, tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat kepada Allah. Semoga